Эфирехь ю Маршо радио. Нохчийн зудчун-коммунистан Умалатова Сажин дахарх кино яккха тарлора. Депортацехь дуьнен чу яьлла, Соьлжа-ГӀаларчу «Красный молот» заводехь сварщикан болх бина ю иза, депутат лаьттина, Горбачев Михаиле дарж охьадиллийта гӀерташ дера къамелаш дина, иза хийцинчу Ельцин Борисна критика латтийна цо. Оьрсийчоьнан Лакхарчу Советехьа гӀо даьхна ю иза. Тахана жигара политикан дахарехь ю Умалатова. «Партия мира и единства» цӀе йолчу партин куьйгалхочун статусехь йолчу цо дакъа лоцу Путин Владимирехьа хӀитточу митингашкахь. Керста дин бехдечийн меттанаш хедор хьоьху цо. Совет заманахь уггар къегина хиллачу зудчуьнца, политикца къамел хилира Кавказ.Реалии корреспондент. Сажи Зайдиновна, 90-гӀа шерашкахь Горбачевца къийсамехь яра хьо. Ткъа хӀинца хӀун къуьйсу ахь? Сан уггар йоккха Ӏалашо сийлахь, йоккха, екъа йиш йоцу, йозуш йоцу Оьрсийчоь ю. Ахь нахана юкъахь дечу дӀахьедаршка ладоьгӀча, и берриге лаамаш Путинехь бу-кх? Со Путинехьа ю иза Ӏедале веачхьана. ХӀетахь цо федерал низамашца а, Оьрсийчоьнан конституцица а цхьаьна дӀанисйира субъектийн нормаш. Шен ма-хуьллу Оьрсийчоь Ӏалашъян гӀерта иза. Иза бахьана долуш вай пачхьалкх екъаза йисна. Екъарх дерг аьлча, Путин нохчийн шолгӀачу тӀамехь лелийнарг муха хета хьуна? Путин бахьана долуш бирзира и тӀом. Цуьнан лаам и ца хиллехь, хаац, мел дӀабахлур бара тӀом, я боьрзур барий а ца хаьа. ТӀаккха хьан дог ца делира, Соьлжа-ГӀалана тӀе бомбанаш еттачу хенахь, хьоштах чохь хӀаллакбе цо уьш аьлча? МостагӀий, террорхой хӀаллакбан беза аьлла хеташ ю со. Бен дац, миччахь хӀаллакбахь а. Бен башха дац суна и мостагӀа муьлхачу къомах, динах хиларх. МостагӀа мостагӀа ву, Африкехь велахь а. Оьрсийчоьнан цхьалха Ӏалашъяр доцург кхин диканиг хӀун дина Путина? ДӀаяйна ала мегар долу оьрсийн армин къепе дӀанисйина цо. Цундела вай тахана ницкъ болу эскар ду. ТӀе министралла дика болх беш ю вай. Ваьш Ӏалашдан таро ю вай. Дерриг а до Путина Оьрсийчоьнан сийлахь-хьал латторхьама. Иштта кхечу пачхьалкхашца вай доттагӀаллин уьйраш латтийта а. Вай иштта хилар дуьнено кхерам санна тӀеоьцу. Вай цхьанна а кхерамаш туьйсуш ма дац. Арахьара политика коьрта ю. Делахь дуьйцург вайшимма, масала, хьоладайша, мискачарна юкъара херо гатде таро хилли Путинан. Со дуьхьал ю Оьрсийчоьнан доллу хьал 10% бахархойн долахь хиларна. Дукхахболу бахархой халла хене бовлуш бу. Суна хаьа регионашкахь алапаш 5-7 эзар сом бен доцийла. Схьахетарехь, Путин ца хуучух тера ду-кх нах къоьлла хьоьгуш буйла. Путинна дукха дика хаьа ситуацих. Цундела шен ма-хуьллу индустри а, юьртабахам а, экономика а юха меттахӀотто гӀулчаш ма ю цо йохурш. Дера хӀета индустри цхьана-шина шер чохь денйойла ма дац. Хан ма оьшу цунна, цхьана меттехь лаьтташ ма дац и вай. Оьрсийчоь хьал долуш, сийлахь, йоккха пачхьалкх ма ю. Президент куьйгаллехь волу цхьа шо, ши шо а ма дац, 20 шо ду. Иза пачхьалкхан урхалле хӀоьттича, со юьхьанцалерчу классашкахь доьшуш вара. Олигархийн система кхоьллинарг Путин ма вац. Иза урхалле веача, цара йоллу пачхьалкх вовшахъяьккхинера. Ткъа ша Путин хьанал шена пайда ца лоьху стаг ву? Путин йоккхачу пачхьалкхан президент ву. Къе ву я миска ву бохург хӀун ду? Президент президент ву-кх. Стен новкъарло йира сийлахьчу йоккхачу пачхьалкхан президентана Путина олигархи эшо? Путина новкъарло йира йоьхначу экономико а, хеддачу экономикан уьйраша а, йоллу Оьрсийчоь Американ бухахь хиларо а. Доллу хьал, бахам, дашо фонд а цхьаьна Горбачевс а, цуьнан КГБ-ра накъосташа а пачхьалкхера арадаккхаро а. Йоллу пенсин фонд цхьаьна араяьккхира. Дукха хан йоццуш пенси йоьду хан хьанна тӀетоьхна? Пенсин хан тӀетохарна со дуьхьал ю. ХӀаъ, Путина чӀагӀо йинера, ша куьйгаллехь мел ву тӀетухур яц хан аьлла. Кхузахь муха нисделла хьуна аьлча, цуьнан хьехамчийн, политологийн, экономистийн аьтто ца хилла шайн профессионализм ца хилар меттахӀотто. ТӀаккха буьйлабелла уьш нехан кисанаш чу бийла. Хала ду ала, хьан тӀетоьхна пенси воьду хан. Иштта пайде хир ду аьлла, Путин тешийна цара. Дерриг а малхбузера схьаэца гӀерта вай, амма Оьрсийчоь ша башха пачхьалкх ю. 1970-гӀа шерашкахь СССР йисийта гӀерташ чуьръяьллера хьо. Юха хьаьжча, хӀора хьайн багара даьллачу дашана хӀинца реза юй хьо? Дера ю, гуттар а. Хьуна гуш дац аса мел баьхнарг кхочуш ма хилла? Нагахь санна тахана совет зама йиснехьара, дуьнен чохь баланс хир яра. Оцу хенахь Европан пачхьалкхаш цхьаьна шайн лаамехь яра. Совет Ӏедалехь карчам ма-хилли, баланс йохий. Цхьана пачхьалкхан чӀагӀо йойла дац, кхана Америка шайна тӀелетар яц аьлла. Совет хенахь кегий къаьмнийн дахар ирсе дарий? Хьуна хаьа-кх, дукха дика бехаш бара. Кегий, даккхий, юккъера а къаьмнаш. Совет заманахь дискриминаци яцара. Меттанаш дискриминаци а яцара? Меттанашца а яцара. Суна дагадогӀу, сан ненан дас дуьйцура совет хенахь, масалан, дарбан цӀийне ша вахча, Бурятин маттахь, тӀаьххьара мила ву ша хеттача, бухарчу оьрсаша хьан юьртара мотт ма бийцалахь олура бохуш. Со ца теша иштачух. Бакъ хила йиш йоцург дуй. Совет хенахь маьрша бертахь бехара нах. Дискриминацих ца хьакхаелла я со а, я сан да-нана а, я суна бевзачех цхьа а. Хууш яц со и хабарш стенгара довла. Тайп-тайпанчу пачхьалкхашкахь дехаш хилла-кх вай делахь. Дукха дуьйцу доцург, ца хилларг, ма-дарра аьлча, кхечу пачхьалкхашкахь хиллачуьнца дуьстича, вай долчохь я шовинизм, я национализм яцара. ХӀинцалерчу Оьрсийчохь юй шовинизм, национализм? Вай президент Путин бахьана долуш яц. 2018-чу шеран аьхка Дагестанерчу цхьана вахархочо полицига арз динера, Химки-гӀалахь цхьана зудчо шех чурка а, бусулба террорхо а аьлла бохуш. Стенах лаьцна ю и истори? Цхьа хьераваьлларг воцуш хуьлийла дуй? Доьзалехь ма нисло конфликташ. Нагахь стаг оьгӀаз ваханчохь шен багах цхьаъ далийтинехь, юкъахь лелаш дерг санна дийца ма ца деза. Цомгуш нах тергалбан ца оьшу. Чехов Антона ма-аллара, цхьа вочу хенан хӀоттам санна терго ян еза Ӏовдалчу нехан а, уьш даим хир болуш бу. Со тешна ю дика адамаш алсам хиларна. Хьо депортаци йина ю. ХӀетте а ший а куьг айдина совет Ӏедалехьа ю хьо. Сталин Иосиф муха хета хьуна? Сталинах сан диканиг ду-кх ала. Сийлахь воккха куьйгалхо хилла ву иза. Дуьнено цуьнах лаьцна дуккха а дуьйцур ду кхин тӀаьхьа а. Йоккха пачхьалкх дӀахӀоттийра цо. Иза бахьана долуш дуккха а шерашкахь машар а, кхерамзалла а лаьттира. Цо дӀахӀоттийнера баланс. Къаьмнаш махках дахарх аьлча, хӀаъ, трагеди яра иза. ХӀинца а цхьанна а хууш дац, мила вара депортацин инициатор, хьан хьехнера цунна и. И информаци къайленехь ю. Сайн ма-хуьллу цунна тӀекхача гӀерта со. Собар де, оццул жоьпалла хьайна тӀе а лоцуш дӀахьедо ахь, вайнах махкахара бахарна инициатор Сталин гуьнахь вац къаьмнаш депортаци ярна. Теша хала далахь цунах, тӀаккха хӀун эр дара ахь совет заманахь дин леладарх? Маьрша дин лело йиш яра совет Ӏедалан заманахь. Масала, паргӀат Ӏамал ян йиш яра тхан доьзалехь. Цу тӀехь цхьанна а бехкамаш бара аьлла коьрте а ца туху суна. Нохч-ГӀалгӀайчохь маьждигаш дарий? Лиънехь, хьалдан йиш яра-кх уьш, амма цунах лаьцна дуьйцуш дацара. Хьуна хетарехь, маьждиг дӀахӀоттор динан маршо ялар ду-кх. Нагахь санна оцу стагана маьждиг чохь ламаз дан лаахь, цуьнан бакъо хила еза-кх. Нохч-ГӀалгӀайчохь дацара маьждигаш, килс яра. Амма цхьанна а новкъарло яцара-кх. Ламаз дан, Делах теша а маьждигаш оьшу. Сан дас, нанас, сан гергарчу наха ламаз дора. Сан дас олура, моттаргӀанаш оьшуш яц. Ӏаламат Делах тешаш стаг вара иза. Цо соьга олура, юргӀан бухахь теша веза Делах. ДагадогӀу суна, со жима йолуш дӀаюьжучу хенахь кхоьрура со юргӀан бухарчу Делах. Иштта динехь бара сан нах. Газеташкахь яздора-кх дин бехдечеран меттанаш дӀахедо деза ахь алар. Хьо коммунист ю, баккъал оцу кепарчу радикалан кепашна реза ю хьо? ХӀаъ, Госдумехь элира ас иштта. ХӀетахь мостагӀийн ницкъаш тӀелеттера керста дин. Пачхьалкх кхин муха йохор ю? Масала, Горбачевс уггар хьалха арми хӀаллакйира. Пачхьалкх хӀаллакйойла ду эскарехула а, керста динехула а. Керста дин вай сийлахьчу Оьрсийчоьнан бух ма бу. ХӀетахь 2013-чу шарахь дийцаре даьккхинера дин векалш сийсазбарх хаттар. ТӀаккха дӀахьедира ас, меттанаш дӀахедо деза тахана керста дин емал дече аьлла. Килсаш дукха ю бохуш дуьйцу, Екатеринбургерчу ситуацин мах муха хадор бара ахь? Президентан позицица ю со. Баркалла цунна и конфликт ерзорна. Килсо нах вовшахбаха ца беза, мелхо цхьаьнатоха беза аьлла билгалдоккхуш. Бахархошлахь хаттам бан беза аьллачу Путинехьа ю со. Цхьаммо доцчу бахьанца конфликт тӀекхийтича санна хета суна цигахь. Со тешна ю, и ситуаци пачхьалкхан куьйгалле яккха езаш яцара, патриархо Кирилла ша ерзо езаш яра. Нохчийчу кест-кеста йоьдий хьо? Йоьду. Цигахь ешаш сан нана хиларна. Йоьхна хилла Нохчийчоь ерриг аьлча санна денйина юхайоь со. Тахана кхиаме, керла кху заманан таронашца республика хилла цунах. Нохчийчу юха хӀунда ца еара хьо депутат дӀаяьллачул тӀаьхьа, Ичкерин хенахь? Нохчийчу юхаехар бохург хӀун ду? Нохчийчоь кхин пачхьалкх ма яц? Сан бакъо ю сайн луучохь Ӏен. Бехказайийла я цхьаъ тӀекхио декхаре ма яц со. Кхиамечу республике юхаяха хӀинца-м ца лаьа хьуна. Хууш ма-хиллара, стаг воккха мел хуьлу, шен орамашка дӀахьийза во-кх. Бакъдерг дийцича, сан даймохк Казахстан бу. Со цигахь дуьнен чу яьлла ю. Сан даймохк бу сийлахь йоккха Оьрсийчоь, сайн са, пхаъ ма-кхоччу суна езаш йолу. Оьрсийчуьра араяьлча, со даймахка яьллийла хаьа суна. Дика ду, дуьтур вай сентиментали къамелаш. Тахана Нохчийчохь министран дарже хаа реза хир ярий хьо, нагахь санна хьо дӀакхайкхича? Са ма гатде ахь, со кхойкхур яц хьуна цига. Оьрсийн элитан антураж юкъахь товш яц со. КадыровгӀар муха хета хьуна? Реза ю со дена а, кӀантана а. Кадыровс юха меттахӀоттийна республика, кхерамзалла зал дӀахӀоттийна. Нохчийчохь хала хенаш лайначунна гур ду цо мел динарг. Муьлш бу ца хуу нах хьан хӀусам чу лелхаш, къоланаш деш хенаш яра. Ас юьйцург тӀеман зама а, цул тӀаьхьа хилла шераш а ду. Цо машар а, паргӀато а дӀахӀоттийна. Нохчийчохь къизаллаш лелайо кхел йоцуш байа а бойу нах бохург аьшпаш бу. Эхь ца хетачу нехан аьшпаш бу уьш. Малхбузено Нохчийчуьра а, Оьрсийчуьра а хьал талхо дуьйцуш долу харцдерг. Нохчийчохь маьрша хилар малхбузен легашкахь гӀорз хилла лаьтта. Къаьмнаш вовшах латийта, Оьрсийчоь йохо гӀерта Америка а, цуьнан сателлиташ а. Совет зама йоьхначу хенахь герга бара уьш шайн Ӏалашонна, шозза тӀом балийтира цара, шаьш финансашца гӀо а деш. Амма Путина каелира уьш совцо. Оцу тӀемашкахь зенаш нохчашна а, оьрсашна а хилира. ТӀаккха малхбузе нохчийн къоманна тӀехӀоьттира шайн дагахь Оьрсийчоь йохо. Тахана Нохчийчохь маьрша, ирсе республика ю аьлла, чӀагӀдой ахь? Дукха чӀогӀа маьрша республика ю, паргӀат, кхерам боцуш, цӀеначу махкахь беха цигахь нах. Ткъа бахархойн киснашкахь хӀун хьал ду те? Субъектехь алапаш лакхара дуй? Шайн тароне хьаьвсина дика бехаш бу уьш. Сан хьоьга дуьхьал хаттар ду. Мел дика беха 45% хи ца тоьуш, арахь буьйсуш лела Американ бахархой? Америкехь, схьаоьцур вай Нью-Йорк я Сан-Франциско, хӀора маьӀӀехь тхов-кӀело йоцуш бисина нах бу цигахь арахь. Ткъа Нохчийчохь уьш бац. Массо а цхьатерра дика Ӏаш бу цигахь. Дера массеран а ма дац тӀедогӀуш даккхий ахчанаш, ситуацеш ма хуьлу кеп-кепара. Кадыров Рамзанна тӀедогӀу рицкъ мел ду аьлла хета хьуна? Соьга цу кепара хеттарш ма дехьа, хӀунда аьлча со ял оьцучу урхаллан инспектор ма яц. ТӀаккха кхин хоттур ду ас хьоьга. Хьо Соьлжа-ГӀалин яхархо хиларе терра, Ахмат аьлла Нохчийчоьнан шахьаран цӀе хийца еза аьлла хетий хьуна? Республикехь бехачеран гӀуллакх ду иза. Хьайн таро хилча, хӀун хуьйцур дара ахь кху заманан Нохчийчохь? Нохчийчоь стенна юьйцу ахь? Оьрсийчоьнан субъект ма ю Нохчийчоь. Оьрсийчохь гӀуллакхаш дика хилахь, Нохчийчохь дика хир ду. Оьрсийчохь ледара хуьлий, иштта Нохчийчохь а. Ша схьа а эцна регионерчу экономикан хьелан мах хадаболла яц ала гӀерта хьо? Эша а ца оьшу. ГӀезалойчоьнах, Нохчийчоьнах, Башкортостанех къаьсттина дийца вай дуьйла ма-делли, пачхьалкх йоха йолало. ГӀенах Оьрсийчоь хӀаллакьхиларе сатуьйсучу мостагӀашна цунах пайда бер бу тӀаккха. Кавказ.Реалии порталан корреспонденто Гармажапова Александрас язйина материал гочйина Маршо радион корреспонденто Димаева Лизас.